Ô Dieu de toute éternité, en cet instant précis où le matin se lève silencieusement sur la terre, je viens m'incliner devant toi avec un cœur débordant de gratitude. Le simple fait d'ouvrir les yeux et de respirer est déjà le témoignage de ta miséricorde renouvelée. Je ne me suis pas réveillé par mérite, mais par ta grâce, cette grâce douce comme la rosée qui repose sur les fleurs à l'aube. Tu m'as gardé durant la nuit, alors que le monde dormait, et que mon âme reposait sans conscience de rien. Mais toi, Seigneur, tu veillais sur moi avec un amour infatigable. Merci pour ce nouveau jour. Il est un cadeau, un nouveau chapitre, écrit de tes mains. Rien en lui n'est banal, bien que la routine tente de me faire croire le contraire. Chaque rayon de soleil qui touche ma peau est une caresse de ta part. Chaque battement de mon cœur est un rappel qu'il y a encore un but. Il y a encore de la vie, il y a encore de l'espérance. Et c'est pourquoi je te cherche avant toute chose, avant les voies du monde, avant que quoi que ce soit d'autre ne touche mon esprit. Aujourd'hui, je ne veux pas simplement commencer une autre journée. Je veux la commencer avec toi. Non seulement à mes côtés, mais en moi, guidant mon regard, mes paroles et les pensées les plus secrètes de mon être. Que ce jour, Seigneur, ne soit pas vécu dans l'impulsion, mais conduit par ta présence aimante. Que je n'y entre pas distrait par les urgences, mais éveillé à la sainteté présente dans chaque instant, même dans les plus petits, les plus apparemment insignifiants. Père, je veux te remercier pour les luttes que j'ai déjà traversées, car elles m'ont appris à dépendre davantage de toi. Merci également pour les bénédictions que j'ai déjà reçues, car elles m'ont montré que tu es un Dieu bon et proche. Mais surtout, je te rends grâce pour ce moment, ici et maintenant, où je peux tout arrêter et simplement te reconnaître comme le centre de mon existence. Rien n'est plus précieux que cela, savoir que tu es mon Dieu, mon refuge et mon souffle. Et tandis que le monde extérieur s'éveille avec hâte, avec bruit et pression, moi je choisis de te contempler en premier. Comme le dit ta parole, ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Voilà ce que je désire, Seigneur. Non seulement courir, mais courir en toi. Non seulement vivre, mais vivre pour toi. Que dans cette aube nouvelle, mon cœur soit lavé par la brise de ta présence, et que mon esprit soit revêtu de paix, avant même que les défis du jour ne se présentent. Père bien-aimé, aide-moi à ne rien prendre pour acquis. Ni la lumière qui entre par la fenêtre, ni la nourriture sur ma table, ni l'affection de ceux qui m'aiment, ni le travail qui m'attend, ni le silence qui m'enveloppe. Tout est à toi, tout vient de toi. Apprends-moi à voir ta main dans chaque chose, et à te rendre gloire même dans les plus petits détails du quotidien. Car la vraie vie, Seigneur, ce n'est pas les objectifs, les chiffres et les urgences. La vraie vie, c'est demeurer avec toi, même au milieu des tâches ordinaires, même au milieu des responsabilités qui m'entourent. En ce moment sacré de prière, je veux te confier mes sentiments, même confus, mes peurs, même silencieuses, mes doutes, même cachés. Tu les connais déjà, tu les sondes, et toi seul peux me donner des réponses qui apaisent l'âme et non seulement qui satisfont l'esprit. Parle-moi, Seigneur, même dans le silence. Révèle-toi dans le calme, même sans parole. Touche le fond de mon être avec ta paix, qui surpasse toute intelligence. Père céleste, aujourd'hui je te confie mon agenda, mes rendez-vous, mes rencontres, mes décisions. Je les dépose à tes pieds, comme on offre des semences avant la plantation. Que tu sois le sol, l'eau et le soleil de ma journée. Que rien ne germe en moi sans ton souffle. Qu'aucune pensée ne fleurisse dans mon cœur sans être arrosée par ta volonté. Je ne veux pas être dirigé par la peur, l'anxiété ou la précipitation, mais par ta voix douce et fidèle. Je sais que ce jour peut apporter des surprises, certaines bonnes, d'autres difficiles. Mais même sans savoir ce qu'il me réserve, je peux me reposer en celui qui l'a préparé pour moi. Tu es le maître du temps. Tu es le Dieu qui est déjà dans mon futur, avant même que j'y arrive. C'est pourquoi je te fais confiance. C'est pourquoi je te remets chaque pas, chaque mot, chaque rencontre, chaque séparation, chaque joie, chaque larme, tout entre tes mains, car en elles, je suis en sécurité. Seigneur,
Aide-moi à vivre cette journée avec un cœur sensible, sensible à ta présence, sensible à la douleur de mon prochain, sensible à ton toucher dans les petites choses, que je ne sois pas tellement focalisé sur ce qui me manque, que j'en oublie de te remercier pour ce que j'ai déjà, que je ne sois pas tellement absorbé par mes tâches, que j'en oublie de sourire, d'écouter, de prendre soin, d'aimer. Donne-moi un esprit reconnaissant, même face à mes limites. Donne-moi des yeux pour voir combien tu es bon, même lorsque tout autour semble instable. Et si aujourd'hui je tombe, que je sache revenir à toi sans peur. Si je me distrais, que je retrouve le chemin de ta présence. Si je me perds, que j'entende ta voix m'appelant comme le berger qui cherche la brebis avec tendresse. Que la culpabilité ne m'éloigne pas, mais me ramène dans tes bras. Que la fatigue ne me réduise pas au silence, mais m'amène à me reposer en toi. Car tu ne rejettes pas un cœur brisé. Tu le guéris, tu le renouvelles, tu l'enlaces de miséricorde. Saint-Esprit, sois le bienvenu en ce jour nouveau. Guide-moi comme un vent doux qui ne pousse pas, mais conduit. Murmure à mon âme lorsque j'agis par impulsion. Calme-moi lorsque le monde m'agite. Encourage-moi lorsque le découragement tente de m'immobiliser. Apprends-moi à reconnaître ta présence dans les lieux les plus improbables et à voir ton action même lorsque je ne l'aperçois pas. Seigneur, me voici, avec tout ce que je suis et tout ce que je ne sais pas être, avec mes forces visibles et mes faiblesses cachées, avec le désir de te servir, même si je ne sais pas toujours comment. Mais je veux apprendre. Je veux te chercher plus que les solutions à mes problèmes. Je veux chercher ton cœur. Je veux connaître tes chemins. Je veux marcher avec toi, et non simplement te suivre de loin. Aujourd'hui, alors que je fais mes premiers pas, je veux marcher à la lumière de ta parole. Qu'elle soit une lampe à mes pieds, que chaque choix reflète ton amour, que ma bouche soit une source de bénédiction, que mes mains portent la compassion, que mes yeux se détournent du mal, que mes oreilles soient attentives à ta voix. Et par-dessus tout, que mon cœur demeure ferme en toi, comme une ancre sûre au milieu des vagues du jour. Car ce n'est pas seulement un autre matin, c'est une nouvelle invitation à vivre avec toi. Et à toi, Seigneur, je réponds, me voici. Amen. Ô Dieu saint et juste, après t'avoir remercié pour le don d'un nouveau jour, je me prosterne maintenant avec un cœur nu, dépouillé de masques, d'apparence et de prétentions. Je viens à toi, non comme quelqu'un qui a des mérites à présenter, mais comme un enfant qui reconnaît l'urgence d'être restauré. J'entre dans ta présence avec crainte et espérance, sachant que tu es lent à la colère et riche en miséricorde. Et c'est pourquoi j'ose ouvrir mon âme, confesser ce qui pèse, et permettre à ta lumière de pénétrer les coins les plus sombres de mon être. Seigneur, je reconnais, j'ai péché. Non seulement par des gestes visibles ou des paroles irréfléchies, mais aussi par des pensées cachées, des intentions tordues et des omissions silencieuses. Il y a eu des moments où, même en sachant ce qui était juste, j'ai choisi le chemin le plus facile. Et sur ce chemin, j'ai cessé de t'honorer. J'ai ignoré la voix douce de ton esprit, préférant le confort de ma propre volonté. Et pour cela, aujourd'hui, je me repens. Je ne viens pas justifier mes écarts, ni camoufler mes fautes par des excuses. Je viens confesser, comme il est écrit dans le psaume 32, « Tant que je me suis tu, mes os se consumaient, je gémissais toute la journée. » Oui, Père, le silence de la culpabilité dessèche l'âme. C'est pourquoi aujourd'hui je brise ce silence et je dis, « J'ai péché contre toi, contre moi-même, contre mon prochain. » Pardonne-moi, Seigneur, pour les fois où j'ai été impatient et dur, alors que j'aurais dû être doux, pour les paroles qui ont blessé, pour les attitudes orgueilleuses, pour les décisions prises sans prière, pour les critiques prononcées sans amour, pour les jugements rendus avec des yeux humains, et non avec ton regard compatissant. Pardonne-moi pour les fois où je me suis caché derrière la religiosité pour ne pas affronter la vérité, pour les fois où j'ai cherché ta bénédiction, mais non ton visage, pour les prières dites avec les lèvres, mais non avec le cœur. Trop souvent, j'ai été comme ce fils qui demande l'héritage, sans vouloir rester dans la maison. J'ai cherché tes mains plus que tes chemins. Je me suis distrait avec les dons,
en oubliant le donateur. Et pourtant, ta grâce m'a rejoint. Et pourtant, tu m'as attendu les bras ouverts. Comment ne pas t'aimer, Seigneur? Comment ne pas me rendre devant un amour si persistant, si patient, qui pardonne et restaure? Aujourd'hui, Père, je ne veux pas seulement demander pardon. Je veux que le repentir soit réel, profond, sincère, qu'il vienne de l'âme et non seulement de la conscience. Je veux être comme David, qui, après avoir été repris, a crié « Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. » Psaume 51. Je ne veux pas seulement le soulagement de la culpabilité, mais la transformation du caractère. Que la tristesse du péché porte les fruits du changement, d'une conduite nouvelle, d'une vie sainte. Lave-moi par ton sang, Seigneur, et je serai plus blanc que la neige. Pardonne aussi les péchés que je ne perçois même pas, ceux que j'ai commis par négligence, par distraction, par ignorance spirituelle. Combien de fois ai-je blessé sans m'en rendre compte? Combien de fois ai-je fermé mon cœur aux cris de l'autre? Combien de fois suis-je resté indifférent à ton appel? Seigneur, examine-moi, scrute chaque pensée, confronte-moi avec ta vérité. Ta parole est vivante et efficace, plus tranchante qu'une épée à double tranchant, et je la reçois maintenant, même si elle coupe, car je sais que ta coupure guérit. Père, je confesse aussi la dureté de mon cœur. Ces moments où j'ai résisté à ton toucher par peur du changement. Peur de renoncer à ce qui me procurait un plaisir momentané. Peur de faire face à qui je suis réellement. Mais je sais qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Il y a la correction, oui, mais aussi la compassion. Il y a le jugement, mais aussi la grâce. Il y a la discipline, mais aussi des bras ouverts. Aide-moi, Seigneur, à voir le péché avec tes yeux, à ne pas l'édulcorer, à ne pas le tolérer, à ne pas composer avec lui. Que je me détourne non seulement des conséquences, mais de la cause, qui est l'éloignement de toi. Car pécher, c'est cela. Marcher sans ta présence, avancer sans ta lumière, décider sans ta direction. Et je ne veux plus de cela. Je veux habiter dans le lieu secret du Très-Haut, vivre sous tes ailes. Je veux entendre ta voix comme dans le jardin, et ne plus me cacher comme Adam. Je reconnais aussi, ô Père, que sans toi, je ne peux pas changer. Il n'y a pas en moi assez de force pour vaincre le mal sans ton aide. Ma nature humaine tend toujours à reculer. C'est pourquoi je te demande, transforme-moi de l'intérieur. Comme l'argile dans les mains du potier, façonne-moi. Brise ce qui doit être brisé. Enlève ce qui ne te glorifie pas. Et refais, avec amour et patience, le vase de ma vie. Répands ton esprit sur moi et inscris tes lois dans mon cœur. Je ne veux pas être seulement un pécheur repentant. Je veux être un fils restauré. Je veux vivre dans la nouveauté de vie. Je veux porter du fruit dans l'obéissance, la compassion, la droiture. Que le pardon que je reçois aujourd'hui soit le début d'un nouveau chemin avec toi, plus léger, plus sincère, plus sain. Que je ne m'habitue jamais à la chute, mais que chaque glissement soit une occasion de te chercher avec plus de soif. Seigneur, aide-moi aussi à pardonner. Car si je te demande pardon, je dois aussi l'accorder. Je ne veux pas porter de rancune, de ressentiment, ni de racines d'amertume. Libère-moi de tout ce qui endurcit le cœur. Montre-moi qui je dois pardonner aujourd'hui, même en silence, même dans les larmes. Je veux marcher dans la liberté, non seulement des dettes spirituelles, mais aussi des chaînes émotionnelles qui m'attachent au passé. Je sais que j'ai souvent répété les mêmes erreurs. Combien de fois t'ai-je promis que je ne recommencerai plus? Et pourtant j'y suis retourné. Mais malgré tout, tu ne m'as pas rejeté. Malgré tout, ta fidélité est restée. Cela me bouleverse. Cela me brise. Cela m'appelle à revenir. Car tu es un Dieu d'alliance, qui n'abandonne pas les siens. Et aujourd'hui, une fois de plus, je reviens. Non parce que je le mérite, mais parce que j'en ai besoin. J'ai besoin de toi, plus que de l'air que je respire. Je ne veux plus vivre dans des cycles de chute et de retour. Je veux la stabilité en toi. Je veux la maturité spirituelle. Je veux le discernement pour percevoir les pièges de l'ennemi avant d'y tomber.
Je veux la maîtrise de soi, fruit de ton esprit. Je veux être rempli de toi, afin qu'il n'y ait plus de place pour ce qui m'éloigne de toi. Remplis-moi, Seigneur, jusqu'à déborder. Remplis-moi de ta vérité, de ton humilité, de ton amour, et que ton pardon, Seigneur, m'amène à la gratitude. Que je ne banalise jamais ta grâce, que je ne considère jamais ton sacrifice comme quelque chose de commun, que chaque fois que je regarde à la croix, je me souvienne du prix payé, et que je vive à la hauteur de cet amour. Car le sang de Jésus n'a pas été versé pour que je reste à terre, mais pour que je me relève, purifié, guéri, renouvelé. Aujourd'hui, en commençant cette journée, je veux commencer pur, non avec la perfection, mais avec la sincérité. Non avec l'autosuffisance, mais avec l'abandon. Et devant toi, je déclare, je me repens, je confesse, je te remets tout, et j'ai confiance, car tu es fidèle pour pardonner ceux qui te cherchent d'un cœur brisé. Je reçois ce pardon, je me revêts de ta grâce. Je marche maintenant avec un cœur en paix, sachant que j'ai été entendu, aimé et restauré. Merci Seigneur, car là où le péché a abondé, ta grâce a surabondé. Et c'est dans cette grâce que je veux vivre, servir, aimer et croître. Au nom de Jésus, Amen. Ô Dieu éternel et fidèle, après m'être présenté devant toi avec gratitude et repentir, je viens de nouveau incliner mon cœur en ta présence, comme un enfant qui reconnaît ses propres limites et qui sans honte crie vers toi pour demander de l'aide. Aujourd'hui, je me place à l'ombre de tes ailes, car je sais que sans ta protection, sans ta sagesse et sans ta direction, rien de ce que je ferai ne sera fécond, sûr ou digne. Alors que je m'apprête à sortir pour une nouvelle journée, Seigneur, je me souviens que le monde n'est pas neutre. Il y a des dangers visibles et invisibles. Il y a des pièges dressés sur mon chemin, des distractions qui m'éloignent de toi, des décisions qui peuvent marquer mon âme. C'est pourquoi je te supplie, protège-moi, Seigneur, guide-moi, enseigne-moi, que ton esprit aille devant moi, que tes anges m'entourent, et que ta parole soit ma lampe, mon bouclier, ma boussole. Garde mon corps, Père, de tout mal physique, des accidents, des maladies, des négligences, mais garde aussi mon âme, qui est encore plus fragile. Protège mes pensées des attaques invisibles, des doutes qui rongent la foi, des flèches qui se présentent comme logiques, mais qui portent du poison. Que toute pensée contraire à ta vérité soit maintenant capturée et soumise à l'obéissance au Christ. Que mon esprit soit purifié, protégé et renouvelé par ta sagesse. Seigneur, je te demande aussi de me donner du discernement, car il y a des chemins qui paraissent droits aux yeux de l'homme, mais qui mènent à la mort. Il y a des voies qui paraissent amicales, mais qui cachent des intentions troubles. Et moi, je suis limité, je ne sais pas toutes choses. C'est pourquoi je t'implore. Parle-moi, conduis-moi par ton regard. Ne permets pas que je marche selon ma propre intelligence. En quittant ma maison, en prenant place à mon travail, en ouvrant la bouche pour parler, je te demande, dirige chacun de mes pas, que je ne parle pas sans réfléchir, que je ne prenne pas de décision sans te consulter, que je ne m'implique pas dans des chemins où ta présence n'est pas. Donne-moi une sagesse pratique, sensible et spirituelle, cette sagesse qui vient d'en haut, pure, paisible, conciliante, pleine de miséricorde et de bons fruits. Seigneur, garde ma famille. Que les miens soient enveloppés de ta présence lorsqu'ils sortent accomplir leurs tâches. Protège mes enfants, si j'en ai, de la violence, des influences malfaisantes, de la séduction qui se cache derrière les apparences modernes. Garde le cœur de mon conjoint, si j'en ai, des fatigues du jour, des tentations du monde, des flèches du découragement. Que la paix règne dans notre foyer, que ta bénédiction nous entoure comme une muraille invisible. Bénis, Père, mon travail. Qu'il ne soit pas seulement un moyen de subsistance, mais aussi un champ de mission. Que je puisse travailler avec honnêteté, soin et excellence. Que je sois respecté, mais aussi respectueux. Que mes attitudes reflètent ton caractère. Donne-moi la sagesse pour résoudre les conflits, la clarté pour prendre les bonnes décisions,
et l'humilité pour apprendre de mes erreurs. Et si aujourd'hui j'ai des réunions, des rencontres, des entretiens, des négociations ou des conversations difficiles, que ton Saint-Esprit soit mon conseiller, que ma bouche soit remplie de paroles pleines de grâce, que je ne réponde pas par impulsion, que je ne m'irrite pas facilement, que je sache écouter avant de parler. Car un cœur sage pèse chaque mot, et un esprit doux est plus fort qu'un guerrier armé. Si aujourd'hui, Seigneur, je dois faire face à des personnes difficiles, enseigne-moi à aimer même lorsque je ne reçois rien en retour, que je ne rende pas le mal pour le mal, mais que je sois un canal de paix, un pont de réconciliation, un reflet de ton pardon. Donne-moi la sagesse pour gérer ce que je ne comprends pas. Donne-moi la douceur dans mes paroles, la fermeté dans mes principes et la tendresse dans mes gestes. Père, je te demande aussi d'être protégé contre l'épuisement. Le rythme effréné du jour, les fardeaux invisibles, les tâches accumulées, les pensées qui ne cessent jamais. Donne-moi la sérénité pour ne pas me précipiter, que je sache m'arrêter, respirer, faire confiance, que je ne tente pas de tout faire seul, que j'accepte l'aide des autres et que je reconnaisse mes limites. Car même Jésus, durant son passage sur terre, se retirait pour prier, se reposait et déléguait. Aide-moi, Seigneur, à être fidèle dans les petites choses, à me lever avec zèle, à être ponctuel, à honorer mes engagements, à ne pas négliger mes devoirs. Donne-moi la sagesse pour bien gérer mon temps, que je ne me perde pas dans les distractions, que je ne gaspille pas les heures avec ce qui n'édifie pas, que je connaisse ce qui est prioritaire et que j'ai le courage de dire non à ce qui m'éloigne de ton dessein. Garde mes yeux, Seigneur, qu'ils ne se détournent ni à droite ni à gauche, que je ne convoite pas ce qui ne m'appartient pas, que je ne sois pas souillé par des images, des vanités ou des comparaisons, que mes yeux soient comme les tiens, attentifs à ce qui est juste, compatissants envers ceux qui souffrent, fermes devant le mal. Garde aussi mes pieds, qu'ils n'empruntent pas des sentiers glissants, que je n'aille pas là où ta présence ne m'accompagne pas, que je ne pénètre pas dans des lieux de dispute, de mensonges ou de corruption, mais que mes pas soient guidés par ta vérité, qui est aussi solide qu'un roc. Et, Seigneur, si à un moment aujourd'hui je dois prendre une décision importante, dans ma vie professionnelle, familiale, émotionnelle ou spirituelle, je te demande ta direction, qu'il n'y ait pas de précipitation, que je ne cède pas à la pression, que je sache t'attendre, que la réponse soit claire, même si elle n'est pas immédiate. Et s'il faut dire non, donne-moi le courage. S'il faut attendre, donne-moi la patience. S'il faut changer mes plans, donne-moi l'humilité. Donne-moi la sagesse pour reconnaître tes réponses, même lorsqu'elles sont différentes de ce que j'espérais. Car bien souvent, Seigneur, ton non est une protection. Ton attente est une forme de soin. Ton silence est une leçon. Que je ne confonde jamais ton silence avec une absence d'amour. Tu agis toujours, même quand je ne comprends pas. Je te demande aussi de me protéger de moi-même, de mes impulsions, de mes désirs désordonnés, de mon entêtement. Combien de fois suis-je mon propre ennemi? Combien de fois ai-je fait des choix qui sabotent ma croissance spirituelle? C'est pourquoi je te demande, retiens mes instincts, maîtrise ma chair, que ton Saint-Esprit règne sur mes réactions. Seigneur, que je sois utilisé aujourd'hui pour faire le bien, que là où il y a de la douleur, j'apporte la consolation, là où il y a de la confusion, j'apporte la paix, là où il y a de l'injustice, j'apporte ta lumière. Que ma journée ne soit pas seulement productive, mais significative, que je sorte de la routine pour toucher des âmes, que ma présence transforme les lieux, non parce que je suis bon, mais parce que tu es en moi. Et si, par hasard, ce jour apporte des épreuves, que je les affronte avec courage. Que je me souvienne que l'épreuve produit la persévérance, et la persévérance la maturité. Que la tribulation ne vole pas ma foi, mais qu'elle la fortifie. Que même dans les larmes, je continue de croire. Que même dans la douleur, je continue de te faire confiance. Car tu es le Dieu qui agit dans l'obscurité, qui façonne dans le silence, qui opère quand tout semble figé. Enfin, Seigneur, je veux te demander quelque chose d'essentiel. Enseigne-moi à t'écouter.
Que je ne sois pas guidé uniquement par mes sentiments, mes intuitions ou les conseils des hommes, que je développe une sensibilité spirituelle. Que je sache discerner ta voix, à travers un verset, une situation, une paix intérieure ou une correction ferme. Parle-moi à ta manière, en ton temps, mais parle, et donne-moi des oreilles attentives, un cœur ouvert et une volonté prête à obéir. Je ne veux pas simplement traverser cette journée, je veux la vivre avec toi. Je veux marcher main dans la main avec toi. Je veux arriver à la fin de cette journée et pouvoir dire « Seigneur, j'ai été guidé par toi. » Que cela soit ma réalité aujourd'hui. Que tout ce que je fais, tout ce que je pense, tout ce que je décide soit le reflet de ta protection, de ta sagesse et de ta direction. Au nom de Jésus, je prie, avec confiance et en paix. Amen. Ô Dieu des promesses éternelles, en ce moment de silence devant toi, je viens avec un cœur humilié, mais rempli d'espérance. Car même au milieu des ombres qui, parfois, s'étendent sur mon chemin, je vois encore la lumière de ton visage briller au-dessus de moi. Même si le jour se lève sous les nuages, même si les vents transportent avec eux des souvenirs de douleurs passées ou de combats encore non terminés, je me tiens ferme sur le rocher qu'est Christ. Et au milieu des afflictions, je lève les yeux vers le ciel et je déclare « Mon espérance est en toi ». Seigneur, il n'est pas facile de garder les yeux fixés sur l'éternité quand les douleurs de la vie crient si fort. Il n'est pas simple de proclamer la foi quand les diagnostics sont sombres, quand le corps est fatigué, quand le cœur est blessé. Mais tu n'as jamais promis l'absence d'affliction. Au contraire, tu as dit « Dans le monde vous aurez des tribulations ». Et c'est pourquoi je ne suis pas surpris par les luttes. Mais tu as aussi dit « Mais prenez courage, moi, j'ai vaincu le monde. » Et c'est sur cette victoire que je m'appuie. C'est en elle que mon esprit se repose, même quand tout en moi veut abandonner. Seigneur, je m'approche de toi aujourd'hui non pas pour nier les difficultés, mais pour les affronter avec foi. Car la vraie foi ne prétend pas qu'il n'y a pas de tempête. Elle refuse simplement de croire que le bateau va couler si tu y es. Et tu y es. Tu es avec moi dans les eaux agitées, dans les déserts arides, dans les nuits silencieuses. Tu es avec moi quand je n'entends aucune réponse, quand mes larmes deviennent mon langage, quand le silence semble plus grand que l'espérance. Tu es avec moi, et cela me suffit. Même quand je ne comprends pas, je peux te faire confiance. Même quand tout semble figé, je peux savoir que tu agis. Car ta fidélité ne dépend pas de ma perception. Ta présence ne se mesure pas aux émotions instables de mon cœur. Tu es constant, même quand je chancelle. Tu es ferme, même quand je vacille. Et c'est pourquoi je choisis de croire. Je choisis de croire que les larmes semées dans la prière seront récoltées dans la joie. Je choisis de croire que chaque douleur a un sens, que chaque retard est un soin, que chaque absence apparente est en réalité un appel à m'approfondir en toi. Je choisis de croire que ma vie est cachée en Christ et qu'aucune arme forgée contre moi ne prospérera, car celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Père, je sais qu'il y a des moments où tout semble s'effondrer. Les nouvelles deviennent lourdes, les pertes s'accumulent, les rêves s'endorment. Parfois, l'âme se tait, et tout ce qui reste est ton nom murmuré entre les sanglots. Et même dans ces moments-là, ou surtout dans ceux-là, tu te rends plus présent. C'est dans la vallée que je ressens ta consolation. C'est dans la douleur que j'entends ton murmure. C'est dans le manque que je goûte à tes soins. Combien de fois, Seigneur, je t'ai vu ouvrir des chemins dans le néant? Combien de fois tu as transformé une fin apparente en un nouveau commencement? Combien de fois j'ai cru ne pas pouvoir supporter et j'ai été soutenu par une force qui n'était pas la mienne? Je sais que c'était ta main, je sais que c'était ta grâce, je sais que tu ne m'as jamais abandonné. Aujourd'hui donc, je renouvelle ma confiance, même si le figuier ne fleurit pas, même si la vigne ne donne aucun fruit, même s'il n'y a pas de bétail dans les étables, même si tout autour de moi crie « non ». Moi, je dirai « oui » à ton nom. Je me réjouirai dans le Dieu de mon salut, car tu es mon bouclier, ma tour forte, ma lumière au milieu des ténèbres. Aide-moi, Seigneur,
à me souvenir que la douleur n'est pas un signe de ton absence, mais bien souvent l'outil de ton œuvre. Que le feu qui brûle ne me consume pas, mais me purifie. Que la pression ne me détruit pas, mais me façonne. Que la croix n'est pas la fin, elle est le chemin vers la résurrection. Que la nuit n'est pas éternelle, elle annonce l'approche d'un nouveau matin. Ta parole dit que ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion, qui ne chancelle pas, mais demeure à jamais. C'est pourquoi, même avec la peur, je tiens bon. Même avec les larmes, je persévère. Même avec le cœur brisé, je continue d'avancer. Pas parce que je suis fort, mais parce que je sais en qui j'ai cru. Et je suis persuadé qu'il est puissant pour garder ce que je lui ai confié jusqu'au dernier jour. Seigneur, fortifie ma foi, nourris-la de ton esprit, qu'elle grandisse même au milieu des incertitudes, qu'elle fleurisse même en hiver, qu'elle crie plus fort que les voix du désespoir, qu'elle m'ancre en toi lorsque tout veut m'éloigner. Je veux avoir la foi d'Abraham, qui crut même quand tout disait le contraire. La foi de Job qui déclara « Je sais que mon Rédempteur est vivant, même couvert de plaies ». La foi de Paul qui, emprisonné et fouetté, chantait encore des louanges à son Seigneur. Père, aide-moi à me rappeler que cette légère affliction du moment produit pour moi un poids éternel de gloire, que ce monde n'est pas la fin, que ta promesse dépasse tout ce que je peux voir, que la douleur présente ne se compare pas à la gloire à venir, que les cieux ne sont pas en crise, que ton trône est toujours stable, que l'agneau a vaincu, et donc je vaincrai aussi. Donne-moi l'espérance, Seigneur. Cette espérance qui ne déçoit pas, car elle est nourrie par ton amour répandu dans mon cœur. L'espérance qui me fait me relever même quand l'âme veut ramper. L'espérance qui m'enseigne à attendre, à me reposer, à sourire au travers des larmes. Car tu es le Dieu des promesses. Et tout ce que tu as promis, tu l'accompliras. Le ciel et la terre passeront, mais ta parole ne passera jamais. Aide-moi à me souvenir de tout ce que tu as déjà fait. Chaque délivrance, chaque provision inattendue, chaque miracle silencieux. Que je n'oublie jamais que tu m'as soutenu quand je pensais abandonner. Que j'ai reçu la paix quand j'aurais dû sombrer dans la folie. Que tu m'as relevé quand je croyais ne jamais pouvoir me relever. Que ces témoignages du passé soient des ancres de foi pour mon présent et des semences d'espérance pour mon avenir. Seigneur, je ne veux pas une foi faite seulement de paroles. Je veux une foi qui résiste à la chaleur de l'épreuve. Une foi qui brille plus fort à mesure que la nuit s'épaissit. Une foi qui soit un bouclier contre la peur, un refuge contre le désespoir et le carburant de mes pas. Et quand il me manquera la force, que je me souvienne, le Seigneur est ma force. Quand il me manquera la direction, que je me souvienne, tu es mon chemin. Quand il me manquera le courage, que je me souvienne, le juste vivra par la foi. Et même si je trébuche, je ne tomberai pas, car tu me soutiens de ta main. Soutiens-moi, Seigneur, enveloppe-moi les jours où je suis faible, réanime-moi quand le fardeau est trop lourd, parle-moi dans les silences de la nuit. Que ton esprit me rappelle tes promesses, ravive mon espérance, renouvelle ma vision. Que la flamme de la foi ne s'éteigne jamais dans mon cœur. Que quelle que soit la dureté du chemin, je ne perde jamais de vue la destination. Être avec toi, pour toujours. Car, au final, c'est tout ce qui compte. Toutes les luttes prendront fin. Toutes les douleurs cesseront. Toute larme sera essuyée. Et là, devant ton trône, je saurai que cela en valait la peine. Que chaque combat m'a rapproché de toi. Que chaque cicatrice est un souvenir d'une victoire. Que chaque prière murmurée dans l'obscurité a été entendue dans le ciel. Alors, tant que ce jour palpite encore devant moi, je déclare avec foi, je ne marcherai pas selon ce que je vois, mais selon ce que je crois. Je ne me laisserai pas guider par les circonstances, mais par tes promesses. Je ne serai pas esclave de mes émotions, mais serviteur de ton esprit, car je sais que tu es avec moi. Je sais que rien ne peut me séparer de ton amour, ni la douleur, ni la mort, ni le doute, ni la perte. Je t'appartiens, et cela suffit. En toi je me confie,
En toi j'espère, en toi je me repose. Au nom de Jésus, Amen. Ô Dieu bien-aimé, Père de tendresse infinie, en arrivant à la fin de cette prière du matin, mon âme s'apaise devant toi avec un profond sentiment de révérence et de gratitude. Quelle grâce de savoir que, bien avant que mes pensées ne prennent forme, avant même qu'un mot ne s'échappe de mes lèvres, tu me sondais déjà avec ton amour éternel. Le simple fait d'être en ta présence transforme mon intérieur, apaise mes craintes et aligne mon cœur à ton dessein. Merci Seigneur de m'avoir écouté, de m'avoir accueilli tel que je suis, avec mes vertus et mes faiblesses, mes victoires et mes fragilités, mes réussites et mes péchés confessés. Merci, car même en connaissant ma condition humaine imparfaite, tu ne me rejettes pas. Au contraire, tu m'attires par des liens d'amour, tu me relèves par des bras de miséricorde, et tu me transformes par la vérité de ta parole. Aujourd'hui, alors que je me lève pour vivre un jour de plus, je veux dire de tout mon être, tout est à toi. Ma vie est tienne. Mes pas, mes paroles, mon regard, mes mains, mon esprit, mon cœur, tout est consacré à toi. Je ne veux pas marcher selon ma volonté, mais selon tes voies. Je ne veux pas faire ce qui est commode, mais ce qui est saint. Je ne veux pas rechercher l'approbation des hommes, mais vivre pour glorifier ton nom. Je te consacre, Père, ma journée dans son entièreté. Chaque tâche, chaque décision, chaque conversation. Que tout en moi soit un canal de ta lumière, le reflet de ta grâce et un témoignage de ton amour. Que je sois une bénédiction là où je vais. Que j'apporte la consolation là où règne la tristesse, la vérité là où il y a confusion et l'espérance là où il y a désespoir. Que ma manière de vivre soit un chant silencieux de louange, même lorsque personne n'écoute. Seigneur, aide-moi à vivre avec intention, que je ne gaspille pas mes heures, que je ne me perde pas dans l'insignifiant, que je ne recherche pas ce qui est passager quand je peux m'abreuver d'éternité, que chaque petit geste de ma part porte la semence de ton royaume, que je traite chaque personne avec dignité, même celles qui me mettent à l'épreuve, que je perçoive la douleur cachée derrière les sourires et que je tende la main avec compassion. Je réaffirme devant toi mon abandon total. Je réaffirme que ma foi repose en toi. Je réaffirme que, quoi qu'il arrive aujourd'hui, rien ne me séparera de ton amour. Ni la frustration, ni le manque, ni la peur, ni l'opposition. Car je suis enraciné dans les promesses éternelles de celui qui ne faillit jamais. Et ce que tu as commencé en moi, c'est toi-même qui l'achèveras jusqu'à la fin. Seigneur, je te demande que ce moment avec toi ne soit pas un simple instant isolé de dévotion, qu'il s'étende tout au long du jour, que mon cœur demeure incliné vers toi dans l'agitation, les pauses brèves, les imprévus et même les silences, que j'apprenne à discerner ta voix dans les choses les plus simples, dans le vent doux, dans un acte de bonté inattendue, dans le regard d'un inconnu, dans l'étreinte d'un ami, dans le frisson de ta création. Je t'invoque également pour une transformation continue. Je sais qu'il y a en moi des zones encore blessées, des pensées qui ont besoin d'être renouvelées, des réactions qui ne reflètent pas encore ton caractère. C'est pourquoi, Saint-Esprit, agis en moi. Conduis-moi vers des chemins plus élevés. Enseigne-moi à vivre en fils bien-aimé, et non comme un orphelin spirituel. Libère-moi des anciens schémas, des habitudes qui m'éloignent de toi, des vices de l'esprit et du cœur qui résistent à la lumière de ta vérité. Je ne veux pas être simplement quelqu'un qui prie le matin. Je veux être celui qui chemine avec toi jusqu'au soir. Quelqu'un qui vit comme s'il croyait vraiment, qui aime comme un racheté, qui sert comme un homme qui sait qu'il a tout reçu. Je veux que ma vie chante des louanges, même dans le silence, que mon travail soit un autel, que ma routine soit un acte d'adoration, que chacun de mes pas soit empreint de sainteté. Père, en cette fin de prière, je renouvelle avec toi mon alliance. Quoi que ce jour apporte, je te servirai. Dans la joie ou dans la tristesse, je te louerai. Dans la fatigue ou dans la plénitude de mes forces, je t'honorerai. Quand tout ira bien, je me souviendrai que c'est ta main qui agit. Et lorsque tout semblera s'effondrer,
je me rappellerai que tu es toujours au contrôle. Merci Seigneur de me renouveler par ta présence. Merci pour chaque parole de vérité semée en mon esprit. Merci d'avoir écouté ma confession, accueilli ma douleur, répondu à mes supplications et confirmé les promesses que tu as pour moi. Merci car ton amour n'est pas instable, ni conditionné, ni dépendant de mes performances. Il est éternel, immuable et parfait. Que ma gratitude ne soit pas seulement émotionnelle, mais qu'elle se traduise en obéissance. Que ma foi ne soit pas seulement prononcée, mais vécue. Que mon espérance ne soit pas un simple désir, mais une posture. Que ta présence soit ma nourriture et mon repos, mon cap et ma paix, mon tout, aujourd'hui et à jamais. Et maintenant, Seigneur, le cœur en paix, je te remets à nouveau ce jour. Je ne sais pas ce qu'il me réserve, mais je sais qui m'attend à chaque moment. Et cela me suffit. Je n'ai pas besoin de toutes les réponses. J'ai besoin de ta présence. Marche avec moi. Précède-moi. Parle à mon oreille. Souffle sur moi. Corrige-moi si je m'égare. Enlace-moi si je fléchis. Réconforte-moi si je me lasse. Réjouis-toi avec moi si je triomphe. Je déclare de toute mon âme, Jésus-Christ est le Seigneur de ma vie, le centre de mes journées, le rocher de ma foi. Et je sais que celui qui a commencé en moi une bonne œuvre est fidèle pour l'accomplir. Même si les vents soufflent, il me soutient. Même si les luttes surgissent, il me protège. Même si les larmes coulent, il me console. Et si, à la fin de cette journée, je peux revenir dans ta présence et répéter cette prière, fût-ce avec d'autres mots, fût-ce sur un autre ton, je saurai que j'ai été porté par toi, que ton bras m'a guidé, que ton amour m'a soutenu, que ta grâce m'a suffi. En toi je me repose, en toi j'ai confiance, en toi j'avance, car tu es mon Dieu, mon Père, mon refuge. Le Dieu qui m'aime, me façonne, me transforme et me soutient jusqu'à la fin. C'est pourquoi je déclare avec foi, le Seigneur est mon berger, et rien, absolument rien, ne me manquera. Et que ce jour, marqué par ta présence, soit vécu pour ta gloire. Amen. Ô Dieu compatissant et miséricordieux, en élevant mon âme vers toi ce matin, après avoir consacré à toi ma vie, ma journée et mon cœur, je viens maintenant intercéder, non pour moi-même, mais pour ceux qui m'entourent, pour ceux qui souffrent en silence, pour ceux qui sont brisés et ne savent plus où trouver refuge. Avec une crainte sainte et une compassion sincère, j'élève mon cri devant ton trône, car je sais que tu es le Dieu qui écoute, qui répond, qui se penche pour entendre le gémissement de l'affligé. Père bien-aimé, dans ce monde si blessé, il y a des multitudes qui marchent sans direction, des personnes qui respirent sans vivre, qui s'éveillent sans trouver de but. Beaucoup sont assis au bord du chemin, comme des mendiants de l'âme, quémandant des miettes d'attention, de sens, d'espérance. Je te supplie, Seigneur, atteins-les par ta lumière. Étends ta main vers ceux qui n'ont plus la force de t'atteindre. Va à la rencontre du perdu, du fatigué, du désabusé. Je pense maintenant à ceux qui sont malades, Seigneur, dans les hôpitaux, les cliniques, les lits de maison, ou même errant dans les rues avec un corps meurtri et une âme en pleurs. Il y a des enfants qui ne comprennent pas la douleur qu'ils ressentent, des personnes âgées, oubliées dans leur lit, des mères face à des diagnostics effrayants, des pères qui ne savent plus comment rester forts. Je te demande, toi qui es le médecin des médecins, visite-les avec ton pouvoir restaurateur. Touche leur corps, mais touche aussi leur esprit. Là où il y a maladie, fais entrer ta paix. Que ton souffle apporte une nouvelle vie aux poumons fatigués. Que ton toucher dissipe les cellules malades. Que ta parole silencieuse apporte la force là où les médicaments échouent. Père, j'intercède aussi pour ceux qui sont en deuil. Tu connais le poids du chagrin, car même ton fils a pleuré devant le tombeau de Lazare. Et si Jésus a pleuré, je sais que tu pleures avec nous aussi. C'est pourquoi je te prie de visiter les cœurs brisés par l'absence d'un être cher. Enlace ceux qui vivent dans une maison vide, avec une chaise sans occupant, avec des pièces silencieuses et une nostalgie qui brûle comme un feu dans la poitrine. Soit la consolation qu'aucune parole humaine ne peut donner, soit l'étreinte que les bras ne peuvent offrir. Que la certitude de l'éternité réchauffe le froid du deuil, et que le souvenir de ta promesse ravive l'espérance.
Je te supplie aussi, Seigneur, pour ceux qui ont perdu la foi. Ceux qui t'ont un jour cherché avec ferveur, mais qui aujourd'hui marchent en silence, blessés, confus, déçus. Certains ont été blessés par l'Église, d'autres par les pertes, d'autres encore par eux-mêmes. Tant se sont éloignés sans s'en rendre compte, tant ont abandonné l'autel de la prière et vivent désormais dans le désert. Je t'en supplie, reconstruis les ponts, restaure les cœurs brisés, rallume la flamme, retrouve-les sur le chemin. Tu es le bon berger qui laisse les 99 pour aller chercher celle qui s'est perdue. Va à leur rencontre, Seigneur. J'intercède pour ceux qui vivent dans les addictions, prisonniers de dépendance qui détruisent le corps, l'âme et les relations. Beaucoup pleurent après chaque rechute. Beaucoup ont promis d'arrêter, mais ont échoué encore. Beaucoup ne croient même plus en eux-mêmes. Mais toi, Seigneur, tu n'arrêtes jamais de croire en la puissance de la transformation. C'est pourquoi je te supplie, libère les captifs, brise les chaînes, ouvre les portes des prisons spirituelles et physiques. Montre qu'il existe encore un chemin, encore une restauration, que la croix soit le point de rencontre avec la dignité, avec la paix, avec la liberté. Père, je te supplie maintenant pour les foyers en crise, mariages au bord de l'effondrement, familles divisées, enfants rebelles, parents absents ou accablés. Entre dans ces foyers comme prince de la paix. Restaure la communication là où il n'y a que des cris. Restaure le respect là où il n'y a que du mépris. Restaure l'amour là où il n'y a que du froid. Apprends aux maris à aimer comme Christ a aimé l'Église. Apprends aux épouses à honorer comme Sarah a honoré la promesse. Apprends aux enfants à obéir, aux parents à enseigner avec tendresse. Relève des familles saines, pleines de ton esprit. Je supplie pour ceux qui ne te connaissent pas, Seigneur, ceux qui vivent comme si tu n'existais pas, qui suivent leur propre chemin sans voir l'abîme devant eux. Tant d'âmes marchent loin du salut, tant de cœurs sont endurcis, tant d'esprits aveuglés par les ténèbres. Je te demande, atteins-les par ton évangile. Envoie des ouvriers à la moisson, répands la conviction du péché, le repentir et la foi. Que la croix du Christ leur soit révélée dans les rêves, les rencontres, les paroles simples, les gestes inattendus. Utilise-nous comme instruments de salut. J'intercède également pour les missionnaires dispersés à travers la terre, beaucoup dans des lieux hostiles, oubliés, dangereux. Soutiens-les, Seigneur. Donne-leur du courage, de la provision, la paix et l'onction. Qu'ils ne se sentent jamais seuls, qu'ils sachent qu'ils sont couverts par l'intercession. Fortifie leurs familles, protège leurs enfants. Accorde-leur du fruit, et que partout où ils passent, ton royaume progresse. Seigneur, je pense maintenant aux leaders spirituels, pasteurs, enseignants, évangélistes, intercesseurs. Tant servent avec zèle, mais sont fatigués, blessés, accablés. Beaucoup pleurent en secret, se sentent seuls, incompris. Renouvelle leurs forces, remplis-les d'une huile fraîche. Donne-leur du discernement, de la sagesse, de la sainteté et du repos. Qu'ils ne portent pas seuls le poids du ministère. Qu'ils soient entourés de frères fidèles, d'amitié sincère, de repos et de soins. Je te supplie pour les gouvernants, Seigneur, même ceux qui ne te connaissent pas, même ceux qui ne te craignent pas. Guide leurs décisions, freine les injustices, lève des conseillers sages. Qu'il y ait justice sociale, lutte contre la corruption, défense des plus vulnérables. Que ta volonté prévale sur les projets des hommes. Père, je pense aussi aux prisonniers, aux pauvres, à ceux qui vivent dans les rues, à ceux qui n'ont ni pain, ni abri, ni personne, aux orphelins et aux veuves, aux oubliés, marginalisés, réduits au silence. Visite-les avec ton soin. Lève des personnes pour leur venir en aide. Utilise ton Église comme réponse d'amour. Que personne ne soit invisible à nos yeux, car personne ne l'est au tien. Je te supplie encore pour les nations en guerre, pour les réfugiés, pour ceux qui ont fui leur maison le cœur en morceaux, pour ceux qui ont tout perdu et cherchent à recommencer. Dieu de justice, interviens. Fais cesser le feu des hommes. Brise les arcs, tranche les lances, renverse l'orgueil des puissants.
Que ta paix envahisse les territoires qui n'ont jamais connu la réconciliation. Que ton royaume de justice soit manifesté même là où l'espoir semble avoir été enterré. Enfin, Seigneur, je viens intercéder pour ceux qui aujourd'hui entendront l'Évangile pour la toute première fois. Que leurs oreilles soient ouvertes, que leur cœur soit fertile. Que le Saint-Esprit agisse avec puissance. Que ce jour soit un jour de salut. Que le ciel se réjouisse d'un vrai repentir. Que des chaînes spirituelles soient brisées. Que des miracles invisibles se produisent. Que ton nom soit glorifié. Seigneur, me voici comme intercesseur, non par mérite, mais par grâce. Comme un vase désireux d'être utilisé pour canaliser la compassion. Comme quelqu'un qui a déjà été touché par ton amour et qui ne peut plus ignorer la douleur du prochain. Apprends-moi à pleurer avec ceux qui pleurent, à me réjouir avec ceux qui se réjouissent, à prendre soin de l'autre comme si je voyais en chaque visage un reflet de ton Fils. Ne permets pas que je passe indifférent devant les nécessiteux, que mes yeux voient, que mes oreilles entendent, que mon cœur soit ému, que mes mains agissent, que je ne fasse pas qu'intercéder, mais aussi servir, que je ne me contente pas de ressentir, mais que je me lève en faveur de l'autre. Et tandis que je prie, Seigneur, je crois que tu es à l'œuvre. Tu visites les hôpitaux, les rues, les prisons, les foyers, les cœurs. Tu déverses ta grâce, tu ouvres des portes, tu restaures des vies. Il n'y a aucune prière perdue, aucun cri qui monte en vain. Tu es le Dieu qui recueille chaque larme, qui répond à chaque supplication, qui honore chaque intercession faite avec amour. C'est pourquoi, avec foi et compassion, je termine cette prière en disant « Agis, Seigneur, visite, guéris, restaure, libère, sauve, console, et fais de moi un instrument de ton amour. Au nom de Jésus, Amen. Ô Dieu éternel, Créateur des cieux et de la terre, en ce matin sacré, je me lève non seulement pour te demander, mais pour te louer. Te louer avec le souffle que tu m'as donné, avec le cœur qui bat encore, avec l'âme qui reconnaît que tout ce que je suis, tout ce que je vois, tout ce que je possède, vient de toi. Te louer pour ce que je comprends, et aussi pour ce qui dépasse mon entendement. Car tu es digne, Seigneur, digne de toute adoration, de toute révérence, de toute louange que je peux t'offrir, même si mes paroles sont fragiles face à ta grandeur. Comment est-il possible, Seigneur, qu'un Dieu si immense, si glorieux, si éternel, s'incline pour écouter la louange d'une créature aussi petite que moi? Et pourtant, te voici et me voici, unis dans cette communion que seul ton amour pouvait permettre. Tu m'as créé, et tu as créé tout ce qui m'entoure avec une perfection inexprimable. Le ciel qui s'étend au-dessus de ma tête n'est pas seulement vaste. Il est une œuvre d'art vivante. Chaque matin, il se pare de nouvelles couleurs, et chaque soir, il se retire avec une poésie silencieuse. Ta signature est visible dans chaque teinte de l'horizon. Je te loue, Seigneur, car tu as fait les cieux avec sagesse et fondé la terre avec intelligence. Tu as établi les cieux par l'œuvre de tes mains, comme le dit ta parole, et tu as ordonné au soleil de se lever sur les justes et les injustes avec la même fidélité. Le vent qui souffle, sans que nous sachions d'où il vient ni où il va, obéit à ton ordre. La mer qui s'avance jusqu'à une certaine limite puis recule, respecte le décret silencieux de ta puissance. Tu as orné les champs de fleurs que nul œil humain ne verra jamais, et pourtant, tu les as créés, car tu es un Dieu de beauté, de générosité, de minutie. Les oiseaux qui chantent des mélodies uniques à chaque aurore, les rivières qui serpentent la terre en harmonie avec les montagnes, le silence des forêts, l'éclat des étoiles, le battement de l'univers, tout proclame ta gloire. La création entière chante un cantique continu, sans répétition ni interruption, disant « Saint, Saint, Saint est le Seigneur Dieu Tout-Puissant. Toute la terre est remplie de sa gloire. » Et en ce matin, Seigneur, je me joins à ce chant. Ma voix n'est pas la plus juste. Mon âme porte encore fatigue et bruit. Mais mon cœur désire t'élever de tout ce que j'ai et de tout ce que je suis. Car je te vois non seulement dans l'extraordinaire, mais aussi dans le quotidien. Non seulement dans les merveilles de l'univers, mais aussi dans les détails du jour que j'ignore souvent.
le verre d'eau fraîche, le pain sur la table, l'étreinte inattendue, la brise qui entre par la fenêtre, le parfum subtil des arbres, tout parle de toi, tout chante ton nom. Béni sois-tu, Seigneur, toi qui nous entoures de bonté, même lorsque nous ne le remarquons pas. Tu es le Dieu qui peint le ciel, mais aussi le Dieu qui visite le cœur intime. Le Dieu qui gouverne les astres, mais qui tient aussi la main de l'affligé. Tu es transcendant, et pourtant si proche. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Et pourtant, tu es avec moi maintenant, à cette seconde même, entendant ma voix, recevant ma louange. Je te loue, Père, pour tes œuvres grandioses, pour la création qui soutient la vie, pour l'ordre invisible de l'univers, pour les lois qui régissent tout avec précision. Aucune saison n'arrive en avance, aucune fleur ne s'ouvre sans ton approbation. Tu es un Dieu de rythme, de cycle, de dessein. Tout en toi a direction et sens. Et même lorsque ma vie semble chaotique, je peux contempler la création et me souvenir. Tu es un Dieu d'ordre, et tu écris encore mon histoire avec ta sagesse parfaite. Je te rends grâce pour tes œuvres en moi, Seigneur, car non seulement tu as formé les cieux, mais tu m'as aussi formé de tes propres mains. Tu m'as tissé dans le ventre de ma mère. Tu connaissais chaque cellule avant qu'elle n'existe. Et encore aujourd'hui, tu connais chaque battement de mon cœur. Tous mes jours étaient écrits par toi avant que je n'en vive un seul. Tu me vois lorsque je me lève et lorsque je me couche. Tu es avec moi au milieu des foules, comme dans les moments de solitude. Tu es le Dieu qui m'a façonné à l'extérieur et qui me restaure à l'intérieur. Je te loue pour tes œuvres de rédemption. Car, voyant la création blessée par le péché, tu n'as pas abandonné. Tu as envoyé ton Fils, le Verbe fait chair, l'agneau sans tache. La croix n'était pas un accident, c'était un plan d'amour. La résurrection n'était pas une surprise, c'était une victoire annoncée. Et parce que Jésus est vivant, je peux t'appeler Père. Parce qu'il a vaincu, je peux vivre sans peur. Parce qu'il est ressuscité, le lendemain ne m'effraie pas. Ton œuvre en Christ est la plus grande preuve de ton amour, et c'est pour cela que je te loue de tout mon être. Ô Dieu, tu es incomparable. Nul ne t'égale. Les idoles du monde sont silencieuses et froides. Mais toi, tu es le Dieu vivant. Dieu qui parle, qui agit, qui ressent, qui enveloppe. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Ton trône est établi dans les cieux, mais ton esprit habite chez ceux qui t'adorent. Comment ne pas te louer, Seigneur? Comment ne pas te rendre tout honneur et toute gloire? Et aujourd'hui, face à la beauté de ta création et aux œuvres que tu accomplis en moi et autour de moi, je veux élever une louange sincère. Non une louange pressée, non un chant machinal, mais une adoration qui monte du fond de l'âme. Une adoration qui reconnaît que, même sans tout comprendre, même sans tout voir, tu restes bon, fidèle et digne. Je te loue, Seigneur, pour le souffle de vie, pour le privilège de sentir la terre sous mes pieds et le ciel au-dessus de ma tête, pour le don de te reconnaître en toutes choses, pour les couleurs, les sons, les saveurs, les textures, les émotions, pour tout ce qui éveille en moi le sens du sacré, l'émerveillement devant l'existence, la fascination pour l'éternité. Tout parle de toi, tout retourne à toi, tout te glorifie. Et même dans les cicatrices, même dans la douleur, même dans les déserts, tu es là. Même la souffrance devient un lieu où ton amour peut se révéler. Même le manque devient un espace où ton soin peut éclore. Même l'attente devient un autel où je peux te rencontrer, car tu transformes tout. Rien n'est perdu entre tes mains. Tu es le Dieu de la restauration, du renouveau, de la rédemption. Et c'est pourquoi mon âme chante. Elle chante, car l'espérance est encore là. Elle chante, car le Créateur continue de créer. Elle chante, car la nuit n'est pas la fin. Le soleil se lèvera. Elle chante, car la terre gémit, mais la gloire approche. Elle chante, car l'agneau a déjà vaincu. Elle chante, car le ciel ne se tait pas. Elle chante, car Dieu parle encore. Il agite encore. Il aime encore. Il règne encore. Ainsi, Seigneur,
je termine cette partie de ma prière matinale en te louant de tout ce que j'ai. Que cette louange ne soit pas seulement verbale, mais visible dans ma manière de vivre. Que je t'adore par mes attitudes, par mon regard, par mon service, par ma générosité, par la pureté de mon cœur. Que ma vie soit un autel vivant, une réponse continue à ta bonté. Et si aujourd'hui je dois traverser vallées ou montagnes, que je n'oublie jamais de contempler ta création et de me rappeler, le même Dieu qui soutient l'univers, soutient aussi mon cœur. Béni sois-tu, Seigneur, dans toutes les générations, et béni soit ton nom pour toute l'éternité. Amen. Ô Dieu très haut, Seigneur des armées, mon rocher et ma forteresse, en ce matin, après t'avoir loué pour les merveilles de ta création et pour tout ce que tu as accompli, je viens maintenant me prosterner devant toi, non pas pour te demander du confort, ni des richesses, ni des applaudissements, mais pour une force spirituelle. Car je sais que sans toi, je suis faible. Sans ta présence, je suis vulnérable. Et sans la puissance de ton esprit, je ne peux résister aux attaques de l'ennemi qui rôde autour de mes pas jour et nuit. Tu me connais, Seigneur. Tu connais mes limites, mes pensées secrètes, les brèches de mon cœur. Tu vois les zones de ma vie où j'ai encore du mal à rester ferme. Tu vois là où la fatigue spirituelle tente de m'abattre. Tu vois les moments où je suis tenté de céder, de me taire, de reculer. Et c'est pourquoi je te supplie, revêt-moi de ta puissance. Fortifie-moi dans l'homme intérieur. Soutiens-moi de ta main puissante. Aujourd'hui, je te demande, Seigneur, avec sincérité et dépendance, donne-moi la force de résister au mal. Que je ne sois pas mené par les impulsions, séduit par les apparences, emporté par des désirs éphémères. Que je reconnaisse le mensonge déguisé en vérité. Que je discerne la tromperie revêtue d'opportunité. Que je perçoive le poison dissimulé dans les paroles douces. Que mon esprit soit en alerte, éveillé, vigilant, gardé par toi. Ta parole déclare que l'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Et c'est vrai, Seigneur. Combien de fois ai-je voulu faire le bien, mais j'ai été vaincu par le mal qui habite en moi? Combien de fois ai-je promis d'obéir, mais je suis retombé dans les mêmes erreurs? C'est pourquoi je ne mets pas ma confiance en moi-même. Je ne me fie pas à ma force, ni à mon intelligence, ni à ma discipline. Je fais confiance à ton esprit, et par lui je te supplie, remplis-moi, Seigneur, remplis-moi de ta puissance. Revêt-moi aujourd'hui de l'armure spirituelle qui vient d'en haut, le casque du salut pour que mon esprit soit protégé, le bouclier de la foi pour éteindre les flèches enflammées du malin, la cuirasse de la justice pour que mon cœur demeure ferme, la ceinture de la vérité pour que je ne me perde pas dans les illusions du monde, les sandales de la préparation à annoncer l'Évangile, pour que je marche avec courage et détermination, et par-dessus tout, l'épée de l'Esprit, ta parole, vivante et tranchante, pour que je résiste, triomphe et tienne ferme. Donne-moi, Seigneur, la maîtrise de soi. En des temps où l'impulsivité est glorifiée, enseigne-moi la sobriété, la prudence, la fermeté. Que ma bouche ne prononce pas de paroles irréfléchies, que mes yeux ne se laissent pas séduire par ce qui n'édifie pas, que mes mains ne se tournent pas vers le mal, que mes pieds ne s'écartent pas de tes chemins, que mon corps, mon esprit et mon âme soient consacrés à toi en tout temps, que même lorsque personne ne me regarde, je choisisse ce qui t'honore. Seigneur, fortifie mon cœur pour que je ne plie pas sous les pressions du quotidien. Le monde exige, le temps fuit, les peurs veulent m'envahir, et le péché se présente comme une solution rapide au vide. Mais je sais, mon Dieu, que c'est en toi seul que se trouve la plénitude et la liberté. Délivre-moi donc des tentations qui veulent voler mon intégrité. Ne permets pas que j'échange ce qui est éternel contre un instant de plaisir. Ne permets pas que je vende ma paix pour des miettes de reconnaissance. Garde-moi de la vanité, de l'arrogance déguisée en assurance, de la fausse humilité en quête d'approbation. Garde-moi de la comparaison qui engendre l'ingratitude, de la jalousie qui m'empêche de voir tes bénédictions. Que mes yeux soient tournés vers toi, non vers moi-même, ni vers les autres. Que mon esprit soit enraciné dans le rocher, non sur le sable mouvant. Que ma foi repose sur ta fidélité,
non sur mes sentiments instables. Père, enseigne-moi à persévérer, car je sais que le chemin de la foi n'est pas toujours facile. Il y aura des jours où ma foi sera éprouvée, ma patience mise à l'épreuve, mon espérance ébranlée. Mais ces jours-là, que je ne recule pas, que je n'abandonne pas l'autel, que je n'oublie pas qui tu es. Renouvelle mes forces comme l'aigle. Soutiens-moi comme tu as soutenu les prophètes, les apôtres, les saints du passé. Donne-moi le même esprit qui a permis à Pierre de marcher sur les eaux, à Paul de chanter dans la prison, à Étienne de pardonner en mourant. Seigneur, si je tombe, que je me relève avec humilité. Si je faiblis, que je me repente sincèrement. Si je m'égare, que ta voix me ramène. Ne permets pas que l'ennemi me couvre de honte ou me paralyse par la culpabilité. Que ta grâce me rappelle sans cesse que je suis aimé, racheté, appelé à être lumière dans ce monde. Aide-moi, Père, à garder mon cœur, car de lui viennent les sources de la vie. Que l'orgueil n'y trouve pas place, que la froideur ne m'endurcisse pas, que l'amertume ne m'infecte pas, que je vive avec un esprit brisé, sensible à ton toucher, prêt à obéir. Donne-moi faim de ta présence, soif de ta justice, passion pour ta parole. Que je ne me résigne jamais à vivre loin de toi. Donne-moi le courage d'être fidèle même quand c'est difficile, de dire non quand tous disent oui, de garder mes valeurs même si elles semblent absurdes, de choisir le chemin étroit même s'il est solitaire, de dire la vérité même si elle blesse, de garder mon alliance avec toi même si le prix est élevé. Que ma fidélité soit plus grande que ma peur et ma conviction plus forte que mon désir de plaire. Seigneur, je ne veux pas seulement résister au péché, je veux croître dans la sainteté. Je veux mûrir spirituellement. Je veux porter du fruit en toi. Que ton esprit produise en moi l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la fidélité, la douceur et la maîtrise de soi. Que ma vie soit un bon arbre, dont les fruits nourrissent et glorifient ton nom. Que je sois fort dans la foi, même dans les temps de faiblesse. Que je croie en tes promesses, même quand elles tardent. Que je marche avec assurance, même sans voir le prochain pas. Car la force qui vient de toi ne dépend pas des circonstances. Elle naît de ta présence constante. Et cette présence est mon héritage, ma joie, ma force. C'est pourquoi, en ce matin, je déclare avec foi, aucune tentation ne me vaincra. Car celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Aucune flèche de l'ennemi ne me détruira, car le Seigneur est mon bouclier. Aucun découragement ne m'écrasera, car la joie du Seigneur est ma force. Et même si les combats viennent, et je sais qu'ils viendront, je n'aurai pas peur, car tu seras avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassureront, et lorsque je serai faible, tu me porteras dans tes bras. Quand je serai perdu, tu m'appelleras par mon nom. Quand je ne saurai plus prier, ton esprit intercédera pour moi avec des soupirs inexprimables. Je ne suis pas seul. Je ne l'ai jamais été. Je ne le serai jamais. Seigneur, fortifie-moi par la puissance d'en haut. Que je résiste au mal aujourd'hui, que je reste intègre, que je vive avec un but et que je glorifie ton nom dans chaque pensée, chaque parole et chaque action. Que je vive ce jour comme un guerrier de lumière, non par mes mérites, mais parce que j'ai été revêtu de l'armure d'un Dieu qui combat pour moi. Et à la fin de ce jour, quand je me coucherai, que je puisse regarder en arrière et dire « J'ai été soutenu ». Et lorsque le jour suivant se lèvera, que je me lève à nouveau avec cette prière vivante dans mon cœur. Seigneur, fortifie-moi encore une fois. Au nom de Jésus, Amen. Ô Dieu de consolation éternelle, en ce matin où je me prosterne à nouveau devant toi, après t'avoir loué, invoqué, intercédé et supplié pour recevoir des forces afin de résister, je viens maintenant te demander quelque chose dont mon âme a tant besoin. La paix. Une paix qui ne dépend pas des circonstances, qui ne vacille pas selon l'humeur des jours, mais qui demeure ferme comme ton amour, inébranlable et fidèle. Seigneur, accorde-moi ta paix. Je ne recherche pas une paix vide, celle que le monde promet sans jamais l'offrir. Non, je te demande la paix qui surpasse toute intelligence, celle qui vient d'en haut,
celle qui s'enracine au plus profond de l'âme, même lorsque tout autour semble s'effondrer. Cette paix que ton Fils a laissée en héritage, comme réconfort et comme certitude. Il a lui-même dit, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme pas. » C'est cette paix, Seigneur, que je t'implore, la paix de Jésus. Car je le sais bien, ô Père, mon cœur est plein de tumulte. Il y a des voix intérieures qui accusent, des souvenirs qui dérangent, des peurs qui cherchent à dominer. Il y a des pressions, des attentes, des doutes, des responsabilités qui pèsent sur mes épaules comme des rochers. Mais aujourd'hui, Seigneur, je te prie, entre dans mon être intérieur comme ton Fils est entré au milieu de la tempête, et d'un seul mot, apaise tout. Fais taire la mer agitée en moi. Combien de fois, Seigneur, me suis-je laissé envahir par l'anxiété, courant de toutes parts, essayant de contrôler ce qui ne m'appartient pas, portant des charges qui ne sont pas les miennes, m'inquiétant pour le lendemain, pour ce qui n'est pas encore arrivé, pour ce qui n'arrivera peut-être jamais, oubliant que chaque jour a son propre mal. C'est pourquoi aujourd'hui, une fois de plus, je veux jeter sur toi toutes mes inquiétudes, comme le dit ta parole, car je sais que tu prends soin de moi. Tu n'es pas un Dieu lointain, observant de loin. Tu es Emmanuel, le Dieu avec nous, le Dieu présent dans les moindres détails. Tu es dans les coulisses de mes combats. Tu vois ce que personne ne voit. Tu comprends ce que moi-même je n'arrive pas à exprimer. Et c'est pourquoi je peux me reposer, car tu es aux commandes. Tu tiens le temps entre tes mains et aucun de tes desseins ne peut être contrecarré. Seigneur, je te demande la paix, non seulement pour mon esprit, mais aussi pour mon cœur. Que les émotions agitées se calment en ta présence. Que mes peurs soient dissipées par ton amour. Ta parole dit que, dans l'amour, il n'y a pas de crainte, mais l'amour parfait bannit la crainte. Chasse aujourd'hui toute peur, Seigneur. Peur d'échouer, peur de perdre, peur de l'avenir, peur du regard des autres. Que ces peurs n'aient aucune place en moi, car j'ai été scellé par ton esprit de paix. Et au-delà de la paix, je te demande la joie, non pas celle qui dépend des réussites ou des récompenses extérieures, mais la joie véritable, fruit de ton esprit, qui coule même au milieu des larmes. Cette joie que Paul portait même dans les chaînes. Cette joie que David expérimentait même lorsqu'il était poursuivi. Cette joie qu'Habacuc proclamait en disant « Même si le figuier ne fleurit pas, je me réjouirai en l'Éternel. » Seigneur, que ma joie ne repose pas sur les résultats, qu'elle ne dépende pas des réponses, qu'elle ne soit pas conditionnée aux bénédictions visibles, mais qu'elle naisse d'un lieu plus profond, de la certitude que je t'appartiens, que j'ai été aimé, racheté, adopté. Que la joie soit le chant de mon esprit, même quand mon corps est fatigué. Que la joie soit l'atmosphère de mon cœur, même quand les nouvelles sont difficiles. Tu es la source de ma joie. Le monde essaie de me vendre des rires rapides, des moments d'euphorie, des distractions qui endorment. Mais toi seul me donnes une allégresse éternelle, une joie qui jaillit de l'intimité avec toi, de la confiance dans tes promesses, de la communion avec ton esprit. C'est pourquoi, Seigneur, restaure la joie de mon salut. Enlève le poids d'une religiosité froide. Redonne-moi le plaisir de te chercher, de t'obéir, de simplement être avec toi. Et si mon cœur est abattu, s'il y a en moi une tristesse que je ne sais nommer, touche-moi de ta main douce et guéris-moi. Tu es le spécialiste des douleurs cachées, celui qui restaure les émotions brisées, celui qui allume la lumière là où régnait l'obscurité. Comme il est écrit, tu as changé mon deuil en allégresse, tu as dénoué mon sac et tu m'as ceint de joie. Que cela se réalise aujourd'hui, Seigneur. Donne-moi une âme paisible. Que je traverse les heures de ce jour avec légèreté, non parce que tout est résolu, mais parce que je sais en qui j'ai cru. Que je sois comme cet arbre planté près d'un ruisseau, qui même sous la chaleur reste vert, qui, même pendant la sécheresse, continue de porter du fruit, car ses racines sont ancrées dans les eaux profondes, et mes racines, Seigneur, sont en toi. Garde mon esprit de l'agitation, que je ne sois pas troublé par ce que je ne comprends pas, que je ne lutte pas contre les saisons, que j'apprenne à me reposer, à faire confiance,
à attendre avec espérance. Car ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Car tu donnes de la vigueur à celui qui est fatigué. Car ton joug est doux et ton fardeau léger. Seigneur, sois mon refuge quand les pensées m'assaillent. Sois ma forteresse quand mon esprit veut me trahir. Sois mon abri quand l'angoisse frappe. Que je cours vers toi avant toute autre chose. Que je te cherche avant de chercher des distractions. Que mon âme trouve son repos en toi. Et que cette paix intérieure soit visible. Qu'elle se manifeste dans mes paroles, dans le ton de ma voix, dans mon regard, dans mes silences. Que d'autres perçoivent qu'il y a quelque chose de différent en moi, non à cause de moi, mais à cause de toi. Que ma sérénité soit un témoignage, que ma joie soit une lumière, que ma confiance devienne une semence d'espérance dans la vie des autres. Car en des temps comme ceux-ci, Seigneur, la paix intérieure est un miracle. La joie véritable est un acte de résistance. Dans un monde anxieux, être paisible est un signe de ton royaume. Dans un monde instable, vivre dans la joie, c'est proclamer que Christ est vivant. C'est pourquoi je te prie, scelle-moi de ta paix, inonde-moi de ta joie, remplis-moi de ton esprit. Apprends-moi à contempler ton visage et à sourire, même sans réponse. Apprends-moi à me reposer sur ton cœur, même au cœur de la tempête. Apprends-moi à chanter même les yeux embués de larmes. Car tu es le Dieu qui me console. Tu es le Seigneur qui me réjouit. Tu es la paix qui se couche avec moi le soir et se lève avec moi au matin. Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de croire que ta paix me guidera, que ta joie me soutiendra, que ta présence m'accompagnera à chaque pas. Que même si 1000 tombent à mon côté et 10 000 à ma droite, rien ne m'ébranlera, car tu es avec moi. Et ainsi, le cœur en paix et l'esprit rempli de joie, je pars vivre cette journée, non comme quelqu'un qui porte des fardeaux, mais comme quelqu'un qui déborde d'espérance. Au nom de Jésus, Amen. Ô Dieu éternel, en ce moment sacré de clôture de cette prière, avec mon cœur entièrement abandonné, mon esprit paisible et mon âme remplie de ta présence, je me tiens de nouveau devant toi, non pas pour demander, mais pour déclarer, me voici. Je réaffirme de tout mon être que je t'appartiens, que j'ai été racheté à un grand prix, que je ne m'appartiens plus, que tout en moi, mes paroles, mes jours, mes intentions, mes dons, mon histoire, n'existe que pour un seul but, ta gloire. Oui, Seigneur, je veux vivre pour toi. Plus que d'exister, plus que de réussir ou de conquérir, je veux te glorifier. Que chaque pas que je ferai aujourd'hui, chaque décision que je prendrai, chaque geste que j'exprimerai, chaque mot que je prononcerai soit le reflet de la lumière qui habite en moi. Non parce que je suis bon, mais parce que toi, Christ, tu vis en moi. Et c'est ta lumière que je désire refléter. Je veux être le sel de la terre, la lumière du monde, un instrument vivant de ton royaume. Père, dans ce monde qui tente d'effacer les traces de l'éternité, je te demande que ma vie soit un signe visible que le ciel touche encore la terre. Que je sois un pont entre la grâce et la douleur, entre la vérité et la confusion, entre ton amour et ceux qui vivent encore sans espérance. Ne me permets pas de vivre en vain. Ne me laisse pas gaspiller mes jours dans ce qui passe. J'ai été appelé avec un but, et à cet appel je réponds. Oui, Seigneur. Seigneur, je veux être comme une ville située sur une montagne, qu'on ne peut cacher. Je veux être comme une lampe posée sur le lampadaire, qui éclaire toute la maison. Non pour recevoir des louanges, non pour attirer des applaudissements, mais afin que, voyant les œuvres qui découlent de moi, d'autres glorifient toi, mon Père, qui est dans les cieux. Je me souviens maintenant, avec crainte et gratitude, que c'est toi qui m'as appelé, non seulement pour le salut, mais pour la mission. Tu m'as choisi avant la fondation du monde pour être saint et irréprochable devant toi. Tu m'as destiné à marcher dans les œuvres que tu as préparées d'avance. Tu m'as confié le ministère de la réconciliation. Tu m'as donné une mission. Tu m'as fait ambassadeur de ton royaume. Alors, comment pourrais-je vivre de manière ordinaire? Comment pourrais-je ignorer cet honneur sacré? Aujourd'hui, je réaffirme, je veux vivre comme quelqu'un mis à part pour un but plus grand. Je veux porter ton nom avec dignité,
Je veux être un reflet de ton caractère, que ma conduite parle plus fort que tous mes discours, que mon amour soit le langage qui annonce l'Évangile, que ma vie proclame la vérité que Christ est vivant et qu'il vit en moi. Père, envoie-moi aujourd'hui, pas seulement vers des contrées lointaines, mais aussi vers les champs les plus proches, ma maison, mon travail, mon voisinage. Que je sois missionnaire dans les conversations simples, dans les gestes discrets, dans les décisions que personne ne voit. Que je sois lumière quand l'autre est dans la confusion. Que je sois voix quand le silence devient complice du mal. Que je sois des mains qui accueillent, des pieds qui servent, un cœur qui intercède. Je veux vivre avec intention. Non plus motivé par ce que le monde attend de moi, mais par ce que toi, tu attends de moi. Que mon emploi du temps soit aligné à ton plan. Que mes rêves soient filtrés par ta volonté. Que mes ambitions soient plongées dans ton dessein. Que je ne désire aucun succès en dehors de ta gloire. Que je ne recherche aucune reconnaissance en dehors de ta présence. Seigneur Jésus, je me souviens de tes paroles. Comme le Père m'a envoyé, moi aussi je vous envoie. Et c'est sous cet envoi que je marche aujourd'hui. Je ne marche pas seul, ni dans mes propres forces, mais avec l'autorité que j'ai reçue en étant appelé Tian. Tu m'envoies comme une brebis au milieu des loups, oui, mais tu ne me laisses pas sans puissance. Tu me revêts de ton esprit, tu m'armes de ta vérité, tu m'envoies avec ta paix. C'est pourquoi, aujourd'hui, je déclare, je veux accomplir l'appel. Je veux prêcher l'évangile par ma vie, même si je ne monte jamais sur une chaire. Je veux faire des disciples au petit déjeuner avec mes enfants, dans un dialogue avec un collègue de travail, dans une étreinte silencieuse à celui qui souffre. Je veux vivre la mission du royaume partout où je suis, car je sais que le champ est vaste et que les opportunités sont partout, et je ne veux pas les perdre. Père, délivre-moi de la distraction. Délivre-moi de vivre anesthésié par les choses passagères. Délivre-moi de la vanité qui me détourne de l'essentiel. Délivre-moi de la tiédeur qui m'empêche de brûler pour toi. Ranime-moi, enflamme-moi, réveille-moi, conduis-moi. Que je ne sois pas un simple spectateur de ton royaume, mais une part active, vivante et fervente. Que mon existence résonne dans le ciel comme une flamme allumée par ton esprit. Et si pendant la journée, j'oublie la raison pour laquelle j'ai été envoyé, rappelle-la-moi. Si la fatigue veut m'arrêter, fortifie-moi. Si la peur veut me faire taire, remplis-moi de courage. Si l'orgueil menace de m'éloigner, brise-moi. Car je veux rester au centre de ta volonté. Je veux être fidèle jusqu'à la fin. Je veux entendre de toi, au dernier jour. Très bien, bon et fidèle serviteur. Et maintenant, Seigneur, en ce dernier instant de prière, je ne peux conclure sans invoquer ton Saint-Esprit. Saint-Esprit de Dieu, viens sur moi en ce matin. Remplis-moi de ta présence glorieuse. Conduis-moi avec ta sagesse, gouverne chaque pensée, oriente chaque pas. Que ta voix soit plus claire que toute celle du monde. Que ton feu brûle plus fort que toute tentation. Que ta paix apaise les agitations de l'âme. Que ta puissance me rende capable de vivre avec courage, douceur, vérité et amour. Souffle sur moi, esprit de vie. Inspire chaque décision. Revêt-moi d'autorité. Oins-moi de grâce. Que je ne dépende pas de la chair, mais de ton action. Que je ne vive pas par la vue, mais par la foi. Que ma joie soit le fruit de ta consolation et ma fermeté, le fruit de ta présence constante. Saint-Esprit, guide-moi aujourd'hui. Que là où je poserai le pied, tu sois déjà. Que là où j'entrerai, ta lumière brille. Que là où sont les ténèbres, j'apporte la clarté. Que là où est le mensonge, j'apporte la vérité. Que là où est le désespoir, j'apporte l'espérance. Que là où est l'indifférence, j'apporte la compassion. Et que là où les cœurs sont fermés, tu m'utilises pour ouvrir le chemin vers l'amour du Père. Et ainsi, avec un cœur consacré, une âme enflammée et un but renouvelé, je déclare: je ne vis plus pour moi-même, mais pour celui qui est mort et ressuscité pour moi. Je vis pour la gloire de Dieu. Je vis pour être témoin du Christ. Je vis pour accomplir l'Évangile. Et si ma vie est une semence, qu'elle soit semée avec joie. Et si elle est une lampe,
qu'elle ne s'éteigne jamais. Et si elle est un pont, qu'elle mène beaucoup jusqu'à toi. Que cette journée soit vécue avec but, courage, paix et joie, pour la gloire de ton nom. Au nom de Jésus. Amen.